Witam wszystkich w kolejnym odcinku Podróży po Egipcie. Właśnie dojeżdżamy autobusem do następnej atrakcji turystycznej w prowincji Luxor. Są to tak zwane kolosy Memnona. Kolosy Memnona stanowią obecnie jedyną zachowaną część świątyni pamięci Amenhotepa III na zachodnim brzegu Nilu. Sama świątynia została najprawdopodobniej zniszczona około 1210 roku przed naszą erą w wyniku trzęsienia ziemi, którego doświadczył Egipt. Reszty zniszczenia dokonał wylewający cyklicznie Nil. Kolosy Memnona zostały wybudowane około 1370 roku przed naszą erą i przedstawiają faraona Amenhotepa III z XVIII dynastii. Na tronie w jego przedniej części, po bokach faraona, wyrzeźbiono dwie niewielkie postacie kobiece. To jego żona Teja i matka Mutemuja. Kolosy Memnona wykuto z ogromnych bloków skalnych kwarcytu. Pierwotnie oba posągi stały z przodu świątyni. Ważą po około 800 ton każdy i przedstawiają faraona siedzącego na tronie. Postacie mają wysokość po 15,6 metra, zaś wraz z postumentami wysokość ich sięga do 17,9 metra. W swoim czasie ten kompleks świątynny był największym i najbogatszym w starożytnym Egipcie, zajmując łącznie 35 hektarów. Nawet późniejsi następcy, tacy jak Ramzes II czy Ramzes III, nie byli w stanie dorównać mu powierzchnią. Nawet świątynia w Karnak, jaka stała w czasach Amenhotepa, była mniejsza. Kolosy Memnona, ich nazwa pochodzi od greckiego bohatera Memnona, który poległ pod Troją. Memnon był królem etiopskim, który przyłączył się do bitwy po stronie Trojan przeciwko Grekom i został zabity przez greckiego bohatera Achillesa. Jednak odwaga i umiejętności bojowe Memnona podniosły go do rangi bohatera wśród Greków. Greccy turyści, widząc imponujące posągi, skojarzyli je z legendą o Memnonie zamiast o Amenhotepie III, a związek ten sugerował również egipski historyk Manetho z III wieku przed naszą erą, który twierdził, że Memnon i Amenhotep III to ta sama osoba. Następnym naszym przystankiem jest fabryka ozdób alabastrowych. Już od czasów starożytnych alabaster był używany jako kamień ozdobny i dekoracyjny. Nazwa pochodzi prawdopodobnie od staroegipskiego miasta Alabastron. O jego walorach jako materiału rzeźbiarskiego decyduje przede wszystkim miękkość, łatwość obróbki i szczególne właściwości świetlne, przepuszczalność światła. W porównaniu z chłodnym, klasycznym marmurem, kamień ten sprawia wrażenie materiału ciepłego i subtelnego. Zmierzamy teraz do fabryki manufaktur, jakich wiele w Egipcie, zwłaszcza w okolicy Kurna. Lata mijają, a do produkcji alabastrowych wyrobów wykorzystywana jest wciąż ta sama technika. Bloki skalne cięte są na mniejsze kawałki, by następnie poddane zostały procesowi wycinania i szlifowania. Na prezentowanym pokazie pracownicy fabryki zademonstrowali narzędzia i pokazują, jak przetwarzają i kształtują kamień. Na miejscu jest oczywiście sklep fabryczny, w którym można dokonać zakupów poszczególnych wyrobów. Alabastrowe naczynia robione ręcznie są droższe i najlepiej kupić je bezpośrednio od wytwórców. Buongiorno ragazzi, italiano, spaghetti. No, Boleska. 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 Dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry. Dlaczego wszystko Boleska ładne, oczy masz, jeden. Ja, kochani, tutaj ja mam alabastar. Alabastar. Ile kolory? 6 kolory. Ja tu. Ile kolory? 6 kolory. Numer 1. Białe. Albo. Brązowe. Zielone. Nie. Boleska. Białe, brązowe,
albo zielony. Owsiany. Wszystko tutaj ja mam waza. To waza ręczny. Wow! Everybody! Wow! Polska razem! Wow! To za alabastr waza ręczna, to waza nie ręczna, to waza maszyny. Ja ręczna, Lekkie! maszyna, Ciężkie! dlaczego? Dlaczego? Ręczna 3-4 dni. Maszyna 3-4 Godziny. Jo. A to ja mam pan turyst bazar Luxor Orgados 100 funtów. To kosta. Miau! Dobra kosta. O, Shakira. Shakira. 100 funtów. 50 funtów. Toma. 11 funtów. Toma. Dlaczego? Dlaczego? No ja was, no to widzisz. Padruba! To gadam. Padruba! To baza ja dam z Majsaura. Padruba! Nie. Biedronka. Nie, Chiny, China. China. A to wszystko do ręczne robione, to إيزيز عرض ومفهوم حرج عليك تاني عشان القاعدة بتاعتك جاهزة تبدو بك والدرون أدخل القاعدة إنجيزة بيراميد. سفينكس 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 هتقرا птиця однеша базальт, базальт не черний, базальт шарик, а потім молоко черний генна, генна тату. Тату! Тату. Астерикс. Обеликс! Обеликс. Астерикс! Астерикс. Обеликс! Фантастик. Пастер! Скарабеуш. Szczęście. Nie ciężkie. Szczęście. Nie ciężkie. Nie ciężkie. Viagra. Giza! Piramid. Tylko czas ja mam ładna, piękna, moderna piramidę, malutkie lampa, szwedzka pokaż! Wow! Polska razem! Wow! 50% rabatu. Ej. Okej, tutaj? To zapraszamy Shakira. Ile kosztuje? A to 180 funt, cena pisana funty egipskie. Ma to cena numer 1, Polska. Ja mam rabat. 10%, 20, 30, 100. No, 50%. A to 7-6 dolarów rabat, tylko 3, $3. $3 za jedno i to 50% rabat, a cena w funtach egipskich. Giza! A to ładne, ale nie działa się zmieni. To wszystko ładniejsza piramidka, oczy. Albo skarabeusz.
اعمل شويه يس كعرين يا سيد اعمل يا سيد 5 كعرين يا سيد ولا 4 كعرين زبرشم تعالى يا استاذ مينا مشي حالك لسه النهارده يا باشا سكرابوش normale على باستا الرجل jeden $1 Donc jeden za dolar. على باستا Jeden الكبير skarabeusz ب5 za dolar, a الكبير duży za 5. يعني ما هو كوتا الكبار زواتنا ما هو موشيش لوكسيس على باستا هوتش تتلاقي سيبهم 5 دقايق شو بدي الاول لو بعد واحد حسبي الله ونعم الوكيل اللي يوفر جو 1 2 3 Tak, mamy tutaj alabo. Na tym kończymy na dziś nasze zwiedzanie. Zachęcam do pozostawienia lajków oraz komentarzy. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału oraz kliknięcia na dzwoneczek, aby na bieżąco oglądać następne odcinki z tej serii.